Un o fy hoff adnodau am gariad yn dod o 1 Ioan 4, adnod 7. Ffrindiau annwyl, gadewch i ni garu'n gilydd am fod cariad yn dod oddi wrth Dduw. Mae pawb sy'n caru fel hyn wedi eni yn blentyn i Dduw ac yn adnabod Duw. Mae'n mis Ionawr, da ni wedi trio gwneud addunedau ac wedi torri nhw. A'r gwir ydy bod cariad ddim yn gynhenid naturiol yno ni. Ond mae Ioan yn deud bod o'n dod o rwla arall, am bod cariad yn dod oddi wrth Dduw. Yn yr un modd mae'r afon cefni mae tu ôl i fi yn llifo yn dod o lyn cefni, mae'n cariad ni yn dod o'r arglwydd Dduw. A bob rhan o gymeriad Duw yn gariad, a mae yna i'n ysbrydoli ni. Pam na fedrwn ni garu, pan mae yna bobl anodd i caru, pan mae yna bobl blin heddiw, pobl na allwn ni yno mewn hunain faddedd nhw, da ni'n troi at yr arglwydd ac yn gofyn, dyro mi dy gariad di, o Dduw yma cariad. Da ni'n agor yn dwylo i gariad Duw, ond allwn ni ddim wedyn a codi dwrn at bobl. Os di Duw yn caru ni yn Iesu Grist, trwy'r groes, fe ddylai gariad o lifo trwydda ni fel yr afon yma tu ôl i fi at bobl eraill, a bod ni'n estyn llaw atyn nhw mewn cariad. Ond o Dduw mae cariad, dim o ddiwtha ni, at o fod yn ni'n troi am gariad.